Gulpihon jellyfish, kasabay mi mag-swimming. Nakikiswimming ang mga jellyfish. Or kami ang nakikiswimming sa jellyfish. Magandang buhay! Barangay Cagliliog, Tinambac, Camarines Sur. Nagsiswimming kaibanan ng mga jellyfish. Wait lang, baliktaran ko ang camera. Okay. Wait lang, kay Manay Jojo. Kagawad Migo. Tito Bonch. Kaway-kaway. Swimming lang kami. Birthday ngunyan ni, ano, ni Mayor Levy Santa Ana. Happy birthday, Mayor. So yan, nag-swimming kami. Pero adventure ta. Kasabay mi mag-swimming ang mga, ayan. Ayan o, may saro dyan. May sarong jellyfish. Ngunyan. Pero dakula yan, medyo scary. Hanap ako ni, pwede mo siyang kaputan? Okay ba siyang kaputan? Okay. Pwede mo siyang kaputan. Gano'n siya jelly pag kinakaputan mo. Medyo unnerving lang ta at some point delikado magkapot ni jellyfish. Pero kakaputan mo lang tong payo. So ang ginigiribo nindo sa bago, nagpaparadakop ning mga jellyfish, tatarakot sa jellyfish ang mga kaibahan ko. Tapos paparatarap lang dito dyan sa beach. Hiling ko. Ay, magkaiga. Di man ako naka-live. Pero video pa rin. Zimken. Hindi, sa mga pigparadarak fish. Yes, si Black. Ayan, mga pigpaparadarak lang sa bago. Anyway, salamat kay Mayor Levy Santa Ana. Nagpa-swimming siya ngunyan na birthday niya. That's all. Bye-bye. Ini da, dai man da pagkaputan. Pabayaan mo lang sinda. They won't bother you. Gulpihon. Saro, duwa, tulo, apat, lima, anom, pito, walo. Gulpihon. Swimming with jellyfish. Kami na lang ang mag-a-adjust. Ayan o, kami na lang mag-a-adjust.